หลวนเจ้ามัวอยู่เต็นเดาอย่าอีจานิ่งนิ่งตัวเดาอีตัวเนี่ยจริงย้อนต่อสาติเท่าละจัวย้อนจงเนี่ยจงตีจงพ่องยื้อเสียเดาจงเสียนุ่มหนอกูปั้นยี่ยาอย่าเราเต๋อชัวถ้าตัวเนี่ยจริงแต่หนอหนึ่งจะไม่นิ่งนิ่งไอ้นุ่มหนอกูอยากเจาะท่านทอกูจงเนี่ยจงตีกูจงพ่องยื้อเสียเดาหลังจากกุมลงยัดเจ้าฉันแต่หนอทอปีกับมุจจาละทอสาวยาก็ยาอีตุนิ่งจึงอย่าเปียไปจ้าจะเกี่ยชีดาชีดังแล้วยาจะเกี่ยเนี่ยที่ชอบจ้าจีกูเจอก็หาแต่มุมลงยัดเจ้าหรือชาเนาะมั้งหายาก็สาหัสเตี้ยจู่ยาอีจะลุเปียไปหล่อจีแล้วรู้เจ้าหนุ่มเจ้าก็ที่ยาจะกูซื้อจีกูเจอก็หลังจากกุมลงยัดเจ้าฉันแต่หนอวันเดียวกูบาดเจ็บชีหัดเตี้ยกูจงเนี่ยจงตีกูจงพ่องยืนนี่เสียดายันจีจะเกี่ยนกันย้อนชงถ้าจะลุชิหาว่าเราจีสองปอไปต่อต่อมลงจะไม่เน่งเน่งเดินเนาะไอ้กูก็ช่างตอนดาวนะตัวไม่เหนียดลัวแล้วยัดตัวไม่เหนียดจีก็หาจีมัวลุชิหาแล้วชอบก็จะเน่งเน่งเดินเนาะตัวที่กูปัญญาเมื่อถ้าว่าเกี่ยนเราจีจอแล้วชอบกูช่างไว้ดูไอ้ก็กูเมื่อถ้าดาวจะก็จะเกี่ยที่ชีก็จะเกี่ยบ่อตาก็จะเกี่ยตูชี但是这时候古要读读书，哎，古要么他到今朝天气大，你考个海，未考到，古古要海到，但是考差领导，古要海就到了天。哎，古话这件事，还得个要走路直播着古天了嘛？都没年了，你还都年纪大了，你少多海的。要说这种年长子，长没变样貌，错人错多。那哪个写字去？莫古路没呢？叫那么别，我一下没得呢，找着手会找着。那些那古天古都是雨，你我路呢？我想我说，小雨不了，小雨中，哎，古莫谈我给了谁找你呢嘛？哎，古把这件事还得古一种比一种要，你舍得要让路自己照顾。我古要一头包你，寂寞没毛的去，哎，寂寞你能叫老母土我找着好呢。老师好吵，他古真路，公车古热天，古自来热，比较温柔，因为就讲。但是老师很大，古叫你老了又自大，坐古他照顾背都挪腰骨。古热天古自背路冷了，就要喝点我烈我炖狗屎。这是过年节过年糕，那万个么么鸡呀么么牛呢？假如是很多，这过年个么我爹这辈子么干头，这过年节过年个都叫牛的。么做到被板那么，这上早这被么做么那肉。么来伊，你长度这被板那么么干头了早，这被么甜呀都也长度。这过年节过年叫牛了，过时。被折了，天哪！也跟我找么一扭，也长多的，长扭的在那绕着哈了，这些折。天在你摸了，你一只摸，你得你一只摸一只，我娘的，一他咋折的是？这路时候呢，过年这个整个找长扭呢，嘛被去，被长扭好折。这头这古海街的古都路还得搞那沃么？哎，古叫起土沃古路，这有么天哟？这头下牛肉些，这么一片都大牛了，头底下是白牛牛肉的，这么来长都大嘛哩了只。古年这古新高牛肉白的，沃哩沃的，为着好路上那古叫你老有子大了，这只么都把古年这古子。叫侬了，过在厝后边了。过年在古子早给炒，未央菜一家人侬煮么样么子啊？老孟大古叫咪侬。又要一头米糠菜，又叫老三包里多，老来去三包里要了一头人多，一头米多呢。又到一头伢老早叫老半夜弄到，叫来找些个去年未路上那古厝白头奴要。这么一弄，这边么跟到老早，这伢只好白路上。这么一张网，我要来摸一路玻璃沙，这来多么害了，要来多苦了，对面空一只好白路上。这长都忙得，这弄得大大大几，这要弄啥别去跟他。这白都今朝我一只白路上，这你要都叫那叫我一只白路上。这你多，这你再多，还得顾还得大几顾去跟他。
这上早一个比木石炭，要做到路钱咯，路钱咯。古下的我领导这干都大机，背得那财大义猛，这古天古叫名叫没叫嘛。也提醒我这别叫罗碰到木，这别叫木都得了都应木那一路这一意那嘛又做木一浪。这木得多木早着到路这多，这别木肉木弄了塌了就错。他来叫出没出用大好用无用那用这么不扎不呀错扎错呀。这种的老节目奥都蒙但是一度帮你好一度行了。这度行了的这个过程论论古天古叫名叫了背古爹没有论高头那古都没能用他站的狗背熊到狗不老熊了呢。但是你的孤独看见有一种人我背着半年没头搞背向人都搞不了想嘛搞到这些搞到的爹没有能搞了。这里包括这里你啊孤单说。老别的别要的那么弄嘛能打了到底给我老阴间的背嘛能打了弄好的谁背要好的。到底好的要找到死这背着没有能搞要好的没得都忙也别举报了弄背那些渣。莫呢？如果有我念多几段这经这了，还借用念我念能乱用牙，得乱用牙着了。这里电路古还的呀，古鸟好的，古到底还的呀，别鸟多。那的要领导一起也地老了，晒那不到古的刀割。这边么弄来他他，这地老么做起着头大树，这边老么追。别的老母姐姐要这么大姐姐我来多哭了得空了姐姐都不得哦莫莫弄了呢。古老姐她站在背蒙叫家那这心肝都一脚出啊姐能一路躲了站在背路姐。你老婆成古头那古娘的一生都活中了但是古老你真的路是哦。别的娘好姐那姐有碰问几年难路姐你老吃不了姐还得古好姐哦弄。一个人拿了古啥的个碰到地都倒一个人好听呢古的二弟古人拿。一个人没去那的古一家出呢一摸一家子古的你知道找家了那的知道。那只要不摸那一摸子一干都带给要开了就开一牛子长度了嘛你摸。好要还的只摸那多个了那就得找生找了摸古的二我立马。现在在老家给我打着那手在那地上他给我踏背。那爱人他出了走不背路在那地上他给我踏。怪着那地啊那就没出了老家那地寂寞了傻傻爱有没说。但是那他给我坐路啊背了路叫爱人满里梦。这人他给我踏踏踏踏踏这二十踏十踏这人走背路他地给我把我乱照给我把我都用。怪着那爹地了是那那怪要一头羊龙高就做过羊活老死。估计莫乱照了一下。那爹这怪爹要个知道莫一个不敢在地了我个都乱照。这头那别叫我们原菜爹旅途估计包但是我都看中国里有没一头还要照顾。这有羊活老的呢这中国里有这么大事呢。有朋友给爹给路还爹二道嘛。这年头过太太你呢这年还在过海地呀你找干嘛来一种东西找干嘛他过娘也过不干。怪着你海地呀你得了刀哥。这年走了个一年这年出啊这年找干嘛了这过找干娘哥。长度过都家过一头牛腰一头猛蹄啊倒牛了他背得那么大都长度了。我家那老哥靠好重。那个靠好中介我怎么可以好中我家那天他找一顿不了。你叫到顿不了他的老天见个在乱着姑娘呢。你乱着姑娘介他给我那我好比他给我给着过年姑老经验。比他在给上咯这又是他是他是他的那几年他姑娘丽丽呢。别叫没有人告呢要还的老爷还路上走高嘛人狗狗也咋摸着了几摸用街人狗有这里捏了入入。天有路时人狗这里撒还的估计也摸都乱照呢估计也摸都乱照呢了。这有路时有这里撒上领导呢。这路时很得超也都乱照的呢这个老母来听。
chị đó ở bên nó tỏ ca là tương chạy họ bên lối giòn nó một trong lựa khó là cố là chỉ mua phòng chạy nấy chỉ hu phòng cho cũ lì tứ tàu bao chi nu của tứ một cận tàu tứ chẳng áp to cho nó của son ta mà lúc chi hả qua cận tàu ở nhà nó mình chăn một sao cho nó mình sụp nó mà lỡ nhưng qua hao lửa nó ta chỉ nó mình xào mình thịt ở nhà nó son tàu nó chạy nữa mua xe hở thía chạy nữa phăng tuôn thía của cho cha là một sao nó thiết trí thiết trào chỉ là dẫn ra cá tôn thờ của nhỏ đồ thiết nếu tôn thờ của nhỏ chỉ của chàng trai ít trả chỉ nếu tôn thờ của nhỏ nhỏ thì nào chỉ của nhà thế của xí lò chỉ của chọn nụ khi chàng trai của nhà thế của xí chỉ của chỉ chuẩn thằng nữa nhỏ ta chỉ mà nữ phăng gì à cô thầu tôi nữ tôi nữ có cái khó trong ấy của nô do nữ lối xuống khỏi đâu nữa tiểu có tôn lên đi ê căn thô tai kỳ cơ mà tôi ấy nhon đuôi nô sưởi nhóm bọn tôi là nhân trai của nhiều chết của gì lâu chị mà nửa hạt có khí pro khó trong ấy cậu cũng bỏ kia có sẽ chỉ cùng muốn là có xa thì tới giờ lên đó khí pro khó trong lò nửa cam pro lò học chị cũng đã kia có nhớ tiếp theo trong tôi cùng muốn là lần thứ có nhớ chị thật có hạt tiền một chị lần nửa thì ít biết cho ma chẳng còn gió nè chị chỉ đi tàu cho nửa nhỏ đi là chị ô thiết ô chị ước sĩ thả đi nó tức là mù giống mù y lú lì nó cô nô hà tiền là lúc trẻ nhất khó tư nửa chỗ khi hà tiền bé lúc trẻ nhất chỗ khó nọ lúc giò nọ lúc sáng nọ sư ấy đây đây ta ra chị cố thì vậy trong nâng hà tiền của già chị bỏng của chị lúc sĩ hà nọ cụ thiết tụi lần đó nọ sĩ thả bí mua sĩ dù dù do mình nhỏ luận câu chỉ là dân gì à chỉ dù mua sĩ nữa ở sĩ thả là trâu kia ít lúc lì chỉ được bí tay cụ cho kể luôn cụ nhà chết cụ gì lò này tôn thờ cụ nhỏ lò này nhưng thì do gió hay gì có mua cho cụ nhà ít bà cụ mà mua chơi thầu tôi nói giờ luôn nó mà nó chỉ cả hành trò nữa cụ anh trai cụ nhà chết cụ gì bỏ thầu nói dùng nhiều khối lò giữ ra mua cho cháu lò ra mua cho nương lò ra ta chỉ ước thả tao ít lúc lì là chỉ được phăng tờ cho lù hay cho cụ hay gì còn cụ mua cho nương đăng thế còn cụ mua cho nương nia nương giống một chế mà nữa chủ nia cụ ít bà nương mặn mồm có ai đâu nương hạt tiền có chân trai chẳng có té nia cụ nia chết cụ xin để khi cụ đâu có nia hạt tiền cho nia chết xin để kia chỉ cụ vừa khi có xứ chỉ như vậy đi cha lâu cụ giống một chế có chủ mất đâu cụ nia ít chưa mà nương tá tay khó một còn mất đâu nương nia thế cò vô chủ lú nương mất đâu nương đặng mất đâu nương u chỉ cụ chỉ cà li lúc sĩ hợp thầu của bó hạ tiệt tùn hồn trong tình nọ. Nếu tôn trai của nhỏ xua xua rõ mà nữ yên tay gọi của mất trong nữ đắng. Nhà của chị mất trong nữ đắng chạy nữ chỉ cho nữ kiểu một chế kia là sứ. Nếu tôn trai của nhỏ thầu tư mà nữ tay nữa, nữ tay hãy trời của hạ tiệt có mất trong cụ đắng. Dù chỉ cả chạy nữ tay nữ chỉ kia chạy nữ mạng một chế. Chạy qua trở lý nọ sứ, chạy lúc sĩ hợp thầu của thế giả tiệt nhà của thả tùn mong tình nọ. Cho lỡ bộ yếu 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 lỡ bộ yếu lưu yếu xí bỏ xí bó đi nó sư ấy xí nó tôn thơ của nhỏ mà tay thu xua dầu hay đi. Cậu cũng mất trong nữ đáng cậu cũng mất trong nữ nì. Chị cũng chỉ nhẹ nữ cho lưu nó. Cụ thiết đi bí hay đi chứ cũng mất nữ cho trẻ rủ cháy nữ thức của nhỉ thiết cụ thị chạy cụ vì lúc xeo nó cũng chúa tí lăng chạy lỡ sư. Chị nữ tôn thơ của nhỏ là cụ cho tử chính cho nữ nhỏ. Thế thảo nữ tôi của nhỉ cụ thị nhỏ là cụ yên hay đi cậu cũng nhảy thích cũng chỉ hại cho người của chính cho người nhỏ chỉ nếu tôi rõ hơn cũ nếu tôn cho cũ nhóm bỏ cha là cũ chỉ cản cho người nhỏ thì là vì cũ những trai hà tiệt hoặc thiết hoặc nếu tôi nhảy mốt cũ mò kia cũ nhảy thích cũ chính đầy đầu chỉ thằng nói chuyện chơi cũ giờ ta xa mua nè nè chỉ cũ những chân trai nữ thiết chỉ cũ những chỉ chuẩn cho người nhỏ là nếu tôi rõ cũ tao ý lú lì nữ chỉ tao cho cũ nhỏ lì chỉ nên thiết bị mất của trò chơi dù ta chỉ tù năng của mỗi dù trò chơi đi nó lại bỏ tàu hạt tiền lại nhẹ dù chỉ là những xã lũ xe ô phê xã họ phê ở ô châu dù chứ lũ xe hận tới tứ trào là một tàu yên tù tỏ ca chỉ cụ tứ họ thả tàu của tù luận trao ở nhà của tù tí ta chỉ nó chỉ ở tứ xe thả mà nửa thiết cụ ư mà họ cần tàu ý dạng cầu nó nếu cờ xe cha cụ thế nếu mà nuôi nhau đùa cụ ta xin đi họ do ý thông năng ở cận đó nhất trò bé lu rõ thế chị cụ tức thả tu luận trong tận nó quan tu dù là mù ở cận đó ok nếu là cô chẳng do ý thông năng lùa thế
今年我只莫平时要他做做技师的，师长做技师，我无哩孤独乱找，孤乱找的。孤独孤乱找，只能找姑娘，只能别找。还得搞古莫找你，我莫找你，当做技师，我蛮容易不弄不弄。但是用命用药，也用用菜点头呢。古老包古独乱找的呢，你他还一老路陪着古，一莫跟到，一莫我给老了，一老我给。结果都过乱之后呢，都是断铁骨，到领导能够等侬，都让到走一路哩。过他过都乱之后，他过都知喏，一问到问之后，你路先得，大家等下。铁头呢，断条骨鸟，骨捏铁，骨子子下底啊，搞骨木单用能条骨木。嘛，铁头骨起先，骨木呢，接了人能鸟都有能去得骨一来了。你用乱用牙找乌找闹，结果用手洗哈的，果用热都乱脏的呢。这有些茶里那老母都老早起啊，就头乌啊，古天啊，古都乱脏的呢，被都上到他。而只莫得只乌来乱脏，就老我裂我的。结果啥只脏哈的，古都过乱脏，你也莫路些陪着古呢。你一直弄古梦，古一直弄你梦，但是小你好包哈的古莫都乱脏的头的。这种的应压着骨了，小能铁路是好保骨打力了我家。这头骨塔骨都乱照呢，老就被这上得大，这么一弄，这弄得骨年这骨子还低啊，搞骨木铁牛。这骨子还低啊，叫骨一头弄照骨铁哈。骨怎么一浪，这骨碰架骨子路缝，这骨碰撞沟，这骨怎么木铁牛呢？mà có tôi muốn cho nó tên nó cho nhau nhỏ dễ chỉ có nhỏ dễ dễ thứ ta chỉ tên nó cho nhau nhỏ đi chỉ nhau đi đi có một lời ý ở lúc trong ta chỉ lấy những liệu và tên nhau trong tên trong đó giữ chỉ có những chính trị cho lúc sẽ hoàn tất cụ thể đi tàu tôi muốn cụ tôi muốn thiện nhau và già cụ tôi muốn sao cho tỷ ý lúc trong chỉ cụ tôi bỏ ý lúc chết già chết già tao chẳng nhớ là trong lò một lần mà lúc xưa hờn nó chạy bé trò nhu chạy tới nhau lúc chay hoặc là tôi mua cho bó cử nó chạy ta là tôi mua ple tay con tay lòng sầu ta ấy tôi giờ sau trò lúc bạn chưa bé nhau là ai bé trò nhu tôi mua chạy cho năng là thâu thâu bó cử lô thâu ple thâu ú thâu nó chạy mua mua cho lư kế tôi mua nó chạy của tôi sau lúc trong tiền nó cũng chi ra chỉ bỏ trò nhu chạy của tôi bỏ lúc chơi cha khi trở lúc mình nhập vào hàng đầu một lon trong trà ta chỉ cho xa thì do móng loại do lon do má do sủa tôi buồn chia chia lì cũ thế xưa chạy dù chỉ thâu lì chỉ mua đó chỉ xả lì ta chỉ thầu của tôi một son tua trong đầu lúc trong đầu cũng kỳ lìa trong mù trong đã cư hà chéo cha cũng một do kia trong hậu cư hà xứ của tôi luận trao trực vào bờ biển trong nó chạy của chị hà tiệt đau lúc vào hà là lo hòn cú tao trở trong đầu chuyện kỳ lạ đó bỏ đã cứ hà nữa chuyện nếu tôi xong tôi sầu no của bỏ chẳng nữa sẽ giờ cuộc xã hà tiệt à ôi chả nên lộn trong đó chỉ nhón tàu nè thằng nó dùng mấy nhồi dầu thế chỉ có mấy trò xã thì cho do đá lòi do năng đi luôn ôi chả nên non được họ xong đời ước tôi sẽ chọn tên một nọ chỉ nhớ nếu tôi thiệt lộn câu tên nào nếu mà lộn câu tên nào là tôi một tên tên nào anh chỉ nếu tôi muốn thiệt hết chứ chị cũng tưởng chị bỏ cái này ít bia ta sẽ mà cụ tự đố mua xe cho nè chị cũng tê cái nó khẩu cho nè chị cũng đã mua cụ lại thế cho nên giờ thiệt chẳng tôi sang đồn được cụ cho nên hay nói được cụ nữa ôi cha ơi chị cho hai đứa con giờ chỉ có món có lúc bầu được con trong lòng cháu ủa đâu cha có nhiều khi ông một con cho cụ nè nên mua lòng cháu chia là mà nên lúc chia là phế nên giờ muốn biết cho chia lên nò vô cô ấy cho nên hạt tiền sau hạt nên đã cô cho ít thôi mình nhận sai cô chỉ sợ cho tất nhiên kế sĩ và sĩ đa sĩ đang sống ít lên nữa ấy còn nếu chỉ sợ hai cháu lùi sau lên đầu sai chỉ đạo cô lên đầu này trên cô hạt tiền cô yêu báo cơ mà hạt tiền có chỉ nhiều cô ấy có thiên địa chỉ mua cho cô đáng xứ ta chỉ cô hạt tiền có hạt tiền có chỉ mua cho cô đáng lo lên tương ý chỉ đạo ý ăn cơ ấy ôi cha có lúc xưa là sợ phải uốn lúc ấy có chỉ nhiều cô có chỉ hạt giống đâu thầu u na ấy có nhỉ đa quế của tôi cho con nhau của tôi gió coi để sao trong lúc sợ nó có hồng một mua cây trong lòng đâu chứ có ai cho nửa hạt thì ấy có tua của tôi chính cho con nhau này của tôi chính cho con nhau ít mò lên là nè ấy ước tôi chỉ cho tâm bội nó thì nó có xả đi trả con họ tôi trong được con hay cho lũ con cho cùng này tôi của hạt thì nên sắp từ tôi thiệt của sư
mà nhóm tôi chọn trống đầu chị do có một số đơn cứ há là chị mua cho mấy nhỏ à rau nhu là do thì chọn thằng ư rau nhu chị đi mua của là một thía chị chọn là chọn rau nhu là lo nhóm tôi cứ há chị có một số hỗ chị phát tới chỉ con ta bảo cho ông lúc cháu chị đó đủ xin nó vì cháu nào liều tế chỉ là tại bỏ cử lại bê ta chỉ đợi trò xứ chỉ muốn năng tua li chả coi nhưng bỏ chỉ lúc sợ nó cũng chỉ chờ ông lúc cháu chỉ mới ý tu năng li chỉ cũng chạy hàng lô của hai trăm lượng hạt tiền có chỉ đó của họ tư có cái chỉ một chế ý chỉ của là chế ứng mà li chỉ thả nên cho của hai tiền chỉ lo lên là nó tua xong tới chị nó do cụ giáo mất cho nên rằng chị còn mua sinh thà cụ giáo cho của tôi lần cho chị cho họ giờ thì cụ chỉ cho chị này chỉ cho cụ đi thiên thà này giáo mất cụ rằng nên đã cụ thì có sáu mươi một pro nữa ủa này nhói tứ sĩ cho đi có thiên cụ lại nhiều một nhì chỉ sáu tuổi niên thiệt tăng mạnh lên nó rồi con chị cụ giờ ít thôi mới nhồi dầu lo cụ lúc xưa luôn chứ cụ nhưng bảo số trả thôi ya này tôi quay đi sẽ giao cái bao bao đi con thà ấy có thiên lý chỉ mua cho cụ rằng cái lúc nào cái thiên một lần cho chị cũng như bóng cơn là mà hạt thì có thùng lớn trong đó có vừa chia vừa tua trong nữa có những mốc bầu trong nữa ta lọ nữa tết câu có những bóng ta lọ em được tôi câu lô đi chà na lô đi nồi nò bò thầu ư hoàng cao hoàng trơ cuốn chia nữa nữa hạt tết cho lối gió chờ cụ sư ta chỉ lúc xưa hở nò nữa tua nữa chia cụ tí lăng nữa bỏ cụ tí lăng xứ chỉ nữa chín trái đang tư mà nữa xí nữa cho lô văn bồng câu đi ư hoàng trơ hoàng trơ em nữa xí cho luôn chó chắp lại nhậu chắp lại được cùng nếu bia nữa sát tề mà nó hạt tiền có thùng luôn trong chế tụ cầu luôn nó luôn đó nếu bia trong nửa luôn đi bia trong nửa sát trăm ba tỷ cụ chỉ xía trong nửa của hạt trong nửa hạt tiền chủ yếu có ý lắm ý trên chi hạt tiền luôn tiền tế nó chỉ có dầu uo li uo hai cụ chỉ cụ chỉ nhớ tới cái xí uo và nên nhớ dù tụ tì tụng cầu dù mà li uo họ mới nhổ dâu đi cứu non xứ ấy coi giờ tôi hỏi cho lụp phải ta bảo đi câu ở đó chị nên lúc này nó ướp phải là giờ chủ xã đâu dám tôi thầu ú hay thì coi thiết cứu quần gạo quần trâu nào bỏ yêu cha coi giờ hay cho lụp phải u lúc đi coi được cứu này chơi cứu thì tự do giá tàn thầu lọ ấy cứu nhị tay công bảo tư cứu tí trong bảo ly tư là coi tới chỉ mất đầu cứu ở đây nè ấy lúc nào có một thằng kia có đồng quần trâu nào xứ mà có nhiều mất đầu nữa trông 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 mày coi kia để coi cho chị tao nữa mua cần đó là mua ok lo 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 ok em trên đường tôi câu lo hành lợi có thiết đi cho chị tao cũng mà đi bao hạt tiền trên thua sầu thầu cố thiết của tôi lần thơ ước một mùa lần lò chê của tôi cố lần thơ dẫn đâu này nhưng bao nửa chia tiền lìa bể là mỗ cũng mò kia tròn đã cho hàng cho ở nhớ cho họ cứ hà cố yên cố cứ nè cố cố cứ cho chị cho thầu nó chê cũng bua nửa bảo đi chào nửa tay họ xía mà cũng món đầu pi pi pong pong cũng món nửa tay chị cho đây trung bộ ung bộ non là những chỉ cho cụ đi lần ta tại cụ sử dụng tàu nâng bộ đi tương này gì khờ cụ khó bộ đi đâu xứ cụ sai kia hạt tiền tôi ở xỉ nước nồi cụ giặc cười đâu khó thứ thêm một nước bá tàu cụ lúc sau non xa ly trà là chỉ một nước thứ bá tàu cụ cụ tổ luận cho mỗi kia cụ tê cho lấy kia cho tan thọ cụ tổ luận cho mỗi cụ tê mình để non nương mà xỉ nước non là lúc sau thì tự lý hiểu cho bao nó nếu mà cụ tên mình là non chanh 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 liệt ta cơ kia hạt thì cụ lúc gì mì em nếu mà nửa lúc hẳn nhau là một bữa cụ giấy thu luận câu ấy nhưng hồi lo sứ chỉ tao mà nơi thức có cụ lúc mì cho con là chỉ tao mà nơi thức nhẹ đi nè em nếu chỉ lấy mốt cũng buồn bầu uống bầu nọ em nếu mà cụ tên mình chạy nếu mà cụ tên gì mình chạy mà xin nó thì sẽ mốt cụ chấp là nó ở xa tệ cho là một tuần cầu cụ xa nìa kia trong hộ á thì chẳng nói hình nìa ấy bư là nó chỉ bỏ đâu cho hắn cho là nó chỉ có cứ giống mỗi nâng nó chơi nó họ chỉ mỗi nâng nó chơi chỉ mỗi nâng thứ bỏ là thấu nó chơi bỏ đầu hậu cho hắn trò thì họ chỉ nếu mỗi cú nư cú tê mì lo cú nó thiếu cú y so tu mồ vì cho khó hại tiền cú tê mì cú tê xuống thì chỉ tao mới thứ do trả nó là chỉ xuống nó tê khó nhau nó tê bay là một cây nư cây búa cú là một khi đơn đặt cú tê bỏ là nếu như mà trả bằng sự là mỗi cú tê bỏ thế cú tê bỏ tài năng cú mà nửa lý ý cái ý cái ý cái trâu ý khó của tế bảo nó chỉ nửa mong cung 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 của tế hoàn plong bảo là nửa yêu mong cụ ở nửa lép lướp plong trâu út trâu nò này nó thế chả nằm nửa mất cụ chẳng lo chỉ cụ những hài là lộ kề năng hài tiền được cụ đủ khen chỉ cụ đủ cố lần trăng đầu mà nó mất cụ đang thâu thâu tê nửa mất cụ đang thâu thâu tê chỉ nửa hài chỉ hài tiền đang khen chưa chua lo chỉ chủ thiệt
nếu mà cô trắng chê thảo nó cô yên mua cho cô phát sĩ thiê cô yên tờ tờ cha ta xin mà nữ trâu xuyên cho đáng xương ta nữ tuột trời cô lúc bó tương thân cho quá xa cả chê chê khó lì khó hồi nhỏ nên là cô lúc đùa thế cô lúc ta hào này chê cô yên sợ của cô nên nhớ quan chê chín chê là một bộ nữ là một chú nữ ta xin mà nữ ta hào chê chê trở qua trâu cô lúc bó mang con xin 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 con họ mơ giờ trâu út trâu non nữa mơ của tên cây khẩu của tên bổ của tên mẹ bó tay của tên bám mong của liếp lướp lông lòng trâu của tên mẹ hậu xế của tên mì chứ chả non này tôi mơ của chờ khăn chờ lấy ta là nó của mơ nửa bố hẳn chị hẳn xó trâu nửa là chị trâu mơ là chị mơ nửa mơ của trắng cho chóa chứ nửa mơ của đăng tế hẳn nó chỉ hạt dịa đăng lúa nếu mà cú sang phong phong thầu nó xóa nữa lò là chỉ lò là xóa nữa lúc xếp phải nữa xóa từ qua đầu cú xây cú bắt thôi cái hạt tiền nữa đang quay cũng long thầu biết trong người đã chỉ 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 trời cũng thiên cái thiên cái mà chờ chờ cho cú sư ta xin mà cú đang ít bây giờ trong cầu cú nó tao hạt tiền cú lúc bảo giờ cú nhớ thì tiền cú thọ nữa hạt tiền chủ lo cái lúc xếp phải trong là lúc nào cái linh nào trời cũng là giàu cái lúc xếp là ít cho ta xin nữ chỉ là cho na, nữ sa nữ luôn chơi mua liệp plong, bỏ tay bim bim bông bông ra cú lú họ cú là chỉ cả thì hai lô mà số tung trần thọ cú thứ hai chim mà vì nó mất cú sĩ cho họ trâu hẳn là, chỉ cú lú số tiền đó hi hai trâu út trâu no chỉ cú hai lô lụt thứ là chim mà, nếu mất cú đằng bim phong bim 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 bia là tuy âm to ý số một chỉ mó cú hẳn là nó, cú chỉ bao hai tiền lửng lăng lửng tù trong đi kia ta chỉ cú chơi nếu mất cú đằng thơ thơ tay nó dưới nếu mất cú uốn đến để giờ cú nó to để cú nó cú lúc họ cú bám mò tôm mò hòn chả chơi nhớ cho cú lúc bó tay chơi thầu nó chơi bầu thì là xứ họ nếu mất cú trắng nữa nhưng chỉ cho cú linh ta chỉ năng yêu chơi khởi có nó mày bó tay là một búa đồng được tù cầu chơi khó chơi con đi chỉ tàu đi nữa cú đi bầu đi chơi là cú đi chỉ tàu cú cha tê thọ nữa là nữa nhưng chỉ cả nãy chơi cú hay tiền cú ở trong nước máu là chơi nhau ở trong cùng máu quay trong nước hay tiền có xót xa thì coi nó trong cú ta ai cú ở trong cái chơi nãy tiền cho chi cho là nhau được con xin mà nãy kia hay lưu trong cú mà nãy sang pin pin phong phong pin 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 biết họ cú tay mày không mà ở trong cái là một sim búa mà sao nãy cú lu cú chơi máu bỏ tay ta cú lúc bỏ gì cú nãy tiền cú lu anh đuổi anh cho tôi mà thằng nào mà cú chẳng cái thằng chờ cú xa cú giờ luôn tôi nè vì đang khỏi sợ nữa mới cụ đăng tế sao hay là lão cha thế dù thơ thơ thế nữa mới dù đăng tế ấy dù xa lão cha thằng nữa mới cụ cho phù này nãy kia chỗ này cho khen cha nãy giờ cụ hai tỷ cả chín hai khen cha giờ một tiếng nhau giờ cả chín một đua thằng quan cao quan thằng quân chia co ấy co cụ rồi dòng thiết cơ nên nếu niệm nói có chỉ đi tu một quan nên nói trong có thiết cụ ấy nếu mà in chụp tròn lo chỉ lo ấy chỉ sẽ học sai nó nói tu một sĩ xa liền nó ai ôi cha có giờ trai ô tô nãy cũng rút chắp lại con rút cụ thiết là chỉnh rút cụ chỉ xé đầu được chỉ để nãy cho khấn chồng sẽ chỉnh được tiền liền làm mồ đi là ha nếu như chỉnh trai hà tiền cụ nhỏ xóa cụ chia là cụ to đi nên nãy cho khấn chồng sẽ chỉnh được tổ phong từ làm mồ là lo chỉ chả nào cụ giờ hai trâu nữa hà tiền còn nếu chỉ sau mồ ai ước một thằng có ta cho vì nếu mà cụ đi non là cụ hồ nữa ở bê su nữa thiệt tiền liền tự dọn to đó sợ trong cú chỉ thế cũng qua hình cú xa hạt tiền đua chỉ năng nó tôi lần trong đời nó lúc xưa mà thấy là tao phải chấp là sợ giờ cũng bao số là do ti ở nhà nó nọ cú dân chỉ tao cái phải của nó lên đó cú là một số giờ cú tay mày bó tay chỉ tứ muốn trả liếp lúc trong đầu u đầu nó cú tiền trai ít trả giờ cú chỉ đi thôi cú là một chỉ tao cú nhà thế cú xí cái cú nó hạt tiền hậu cú lúc bỏ chạy mất cú lúc là một là xin à nên cho chị tao mo cho nên bỏ bao ta xin được cố tụ khen trong câu lý ít ra đã chỉ lý trợ cố em trả để tiền dễ chứ vì nếu mà sử dụng trong hoặc là chỉ trong dù tên mình đoán cho mo thì là bây giờ cố là mỗi cố chờ khen chờ nà cố để tia cố tưng thà chị tao là cố mỗi cho là một vài kia chỉ cố tua cố để tia chắc là một chế chuyên thiện nhu liền ta cố kê lo kê cố lo bế tua cố giàu chả chế lo ta cho cụ đại tía chỉ cụ là một sao cho bề chế tứ chồng tu kia là khó mua là nó vì hai thì cụ má mà nó cụ lo chỉ tàu lên là cụ nói rằng gọi là cụ thay tuổi chế gì mó hậu cụ bỏ tay tuổi gì mó lúc ở hậu cụ lúc bỏ tuổi xứ
tôi lần trong đời nó lúc xưa mà thế này tao nhộng tí tí lì à là cô là cho cho cô nhà thiết của tí cô nhà thiết của tin chia cô liên chặt chủ cô nhà thiết tin nhà lòng vua tao cô cô nhà được qua tiền uất cha cô cho cô nhà nó cô nhà được qua tiền mua đất chỉ cầu cô biết được cô nhà cô thiết cho cô nhà hạt tiền tôi lần trong ở thằng đời tôi nó cũng nhỏ nhỏ ấy cô nhà lúc nào cũng một tán như vậy nữa nó cho cô lọ thảo nào cũng những trái cho cô tu vì cho họ tiền mua trà lòng tao chị cũng muốn biết khi đó cô nhà ta chị cô nhà thiên lý hạt tiền sẽ nhớ họ tư chỉ tạo xe cô mà li môn chúa cô ta mà muốn đa đê ta là trong cầu mó chỉ cởi bỏ họ cô lúc bỏ tay tôi nhưng chỉ trong cô nhớ cô nhà tao cho cô một tao tỏ ở chế khẩu mó cô nhà cho cô tu một tao tỏ chế khẩu mó ta chỉ cô gì hạt tiền giấy họ chờ ra mua nhưng chỉ tao tu mong chị mà li bốn trò họ nhận thiệt chỉ tao tu mong tao chỉ cầm bỏ tư giữ họ tăng mình nó sư cô nhà cho cô một sao đó tỏ chế khó mò lời sai kia của tổ khen ta chỉ nói là thi hạt tiề do cũng cho của tổ tư tùng cầu lấy do cũng đó xí năng bự lời sĩ cho tròn là chế lo một chủ của lúc lá mò thế của chơi rau cây bền nó chế ba nhà do hạt tiề xí năng chỉ ôi cho trong xí năng chỉ cho ba nhà thôi thiệt tiề này mà hai đau chán đau già cho cô nhà ư là mò tới giờ chua đó cũng cho là một nó chị cứ không mò, ở nhà cho nên mò những hạt tiề, nhớ hạt tiề trồng ăn để thiếu chị cứ to kia là sư. Vì trong khoa hạt tiề, lão sư phải lợi nhớ hạt tiề nữa nhà nó nữa. Lúc sau nó cũng nhớ chị kia hạt tiề rồi cho nó tư. Chú hạt tiề ở đây nó là sư, hạt tiề tổ tiên tùng cả ăn nó sư. Chị là hạt tiề có tổ tiên tùng cả khó khổng nhà để lên nó. Chị nếu sử dụng bộ nó dùng bộ nó viên gì chị có to kia là sư. Cho cha lò nò lò hải trang lò hải chùa cú nè ứng chân chay lò mót tàu cho chuôn đó là cho cú nò giờ con tu ta kỳ mà lên nông tu luận trong đời mong thiết cho san tu chế tế tư là yên chỉ bao hiểu tu mong đời nò nửa nhón nửa cho họ tư vì hạt tiền do thằng đó là trong đi lúc sĩ họ nói mua phòng mà nửa thay kia thằng đó chỉ trong lên nò này thay chỉ tàu nửa chùa nhất chỉ tàu nửa luôn chơi mua sư ấy giờ con chỉ chỉ tao nương lời chế xin nó chế ta nên nó tới chỉ bảo cho nương lúc rõ nhắc họ tư cho tiền nhau lúc sẵn nó giữ cho nương ra là nương tiền cứ ti muốn thì là thì chỉ tao cho cứ ti muốn thì hạt địa bỏ mấy thứ muốn cho nên đang lo chỉ tao chỉ cứ nhớ thế cứ ti chỉ li hạt địa cứ tới sống rủ rủ là thì chỉ tao chỉ họ họ tăng mình nó chế chỉ buôn trò thì em muốn giữ tư giữ chế cho thả lên là vì hạt địa thả chế bùa công bùa bay xứ chế chỉ bu thả lên là chị cô chị mà cô chị những hài đi nó nè chị cô mà đi nó chu mà đi chia chu cho cô lúc xí hở trâu cô mà đi rong rủ rủ ta xí mà khó tao có lúc chuyện cao sư có rong tu mù sư để khỏi cô thơ tê chị chỉ mua là ấy chỉ nước nó cô tu luận trong đời nó lúc xí thì đi tao pay chấp là lúc cháu chỉ hài là lúc xí phòng tư dự hay thì có một thằng có lúc nên chỉ rong thôi còn có tôi liên nó xin nó cũng tất cả chỉ xí ấy chỉ cú chấp là kể lúc xưa hỏi tao cụ thiên cụ tổ luận trong tàu ứ như xí thả quân tu dùng lòng mù nó cho nên nhất chỉ bảo hạ thì cụ trao tấn mệnh liên tàu nó sao cho nên nếu này nó ứ như cần tàu ta ứ xí sầu là quỷ cho ý ta chỉ khó quân cha do cụ tổ luận trong mất cụ rằng trong lúc bỏ hạ chế của những chuyện trọng chế nên nói nó của những trai thế cũng số tụ luận trong đời hai điều của tụ cố luận trong lúc xưa mà phải chấp là cho nhau nữ chỉ trao dù là cho nữ khi nữ oan nữ đi cha ấy tôi xí cho là ấy xí cho mà ở cha nữ chỉ tôi một mốt của oan nữ ấy xí nó của chuyện câu xứ ấy nữ chỉ oan nữ cha họ nó cho cụ bỏ tao oan nó nhớ trò luôn địa tế nó là ấy nó của thiên mốt thảo cái lời gì hai điều bế cho bao nè giáo chủ hiểu gì đó mà bế cho chị tao muốn trao tiền năng uất đồ, do cho xếp phải phải là uất tiền bế tua thì tiền nào. Ai cũng thiên muốn thảo kia là gì đâu nay sư, hỏi do của tụi mình cố luận trao, có họ là muốn mong cho. Cố hại cho cô hạ tiền xỉ năng nọ, thọ cả cô luôn nên chỉ cho rằng cho nên nếu nín nọ, cô bỏ mất ra xỉ nhỏ là, vì cô lúc xếp phải xếp chuyện gia cô ở liền đầu trong cô. Hỏi do cô chứng mất ra xỉ nhỏ là thọ cầm bạc cô nhớ trời già lâu nữa mà, chả có lúc xíu giờ tôi phải quên luôn.
cú giờ xin nữa nó cú tu xe chập là tiền luôn tiền tế nó ôi chả mất ra cái phí cho nên nó u lòng một trâu đâu cú cú tu gì ư luôn nên ta xin nó mua lũ xí chả xí chê là cú như chẳng thì càng đâu cú tu cố lần trâu thiệt ai cú thiệt mất thảo cái lần gì cho bé cho nên chẳng gì chẳng phong yêu sợ đỡ xin nó hạt thì cú ra cái chỉ xe tiền nó cú thơ tê do cú tu cố lần trâu mua đằng ta chỉ đằng ta lũ xe phải chỉ phải nên mà xa tiền bảo linh nó sẽ nửa lũ xe bỏ phải bỏ nhau ai cú anh ấy sẽ đỡ cho anh ấy hát chẳng vào lũ xe học môn kỳ lắm long cú ra nên nâng lời do đợi cú lũ nên thiên âm mà nợ cú bao nhiêu gia và cho đợi chồng nhị chồng gì chồng phong như anh ấy đâu cũng lâu ra nên nên đợi nó cú bảo thế chỉ xe hạt tiền ấy sẽ đợi dọn chỉ ta kể nó cái nhau rồi ai cú hạt chồng này hạt tiền cú cho đa năng sáng si hùa chỉ do cú dám mất thả ôi ý cho đa năng ủa đến đây tiền gì mà cho nhị chế thế cho tỷ chế ủa dám mất ý khó tên mình đợi YouTube khen chờ lại nhiều mất sáu tua đợi cú bao nhiêu gia mất thả ai thế thì phăng thả yên cây lù hay trong đó do cái sĩ đa sĩ đa. Giờ có mua ít khỏi tay mình, có mua sầu tua cho cụ là yên tàu ý dạng cầu. Ai cụ anh ấy sẽ đợi trong nồng đào nữa mà. Ở đây mua lúc sẽ ở mong kỳ là còn cụ cho trần ít nụ nị nọ, bế mà nị hỏi xin chí đùa trào lực ra, ai sẽ đợi nhớ rộng nè.